quand ton ami se désespère, ingrate, ou l'oiseux qui peut te retenir. Il est minuit, tout dort, je n'entends plus ta mère. Tous les feux sont éteints, qu'attends-tu pour venir? Sous tes doigts, ma porte est docile, est prête à s'ouvrir mollement. J'ai pris soin d'affranchir ce loquet difficile que ton amour déteste, qui fait mon tourment. Est-ce ainsi qu'on tient sa promesse? Est-ce ainsi qu'on abuse un malheureux amant? Perfide, hélas, en ce moment, tranquille au sein de la mollesse, tu dors peut-être impunément. Et moi, je veille. Et moi, je sèche dans l'attente. Inquiet, agité, consumé de désir, je me roule aux deux bords de ma couche brûlante et poursuis tristement l'image des plaisirs. Quelquefois, ma tendresse active s'imagine te voir au milieu de la nuit, suspendant sur l'orteil une jambe craintive. Tes deux mains en avant, chercher le mur qui fuit. J'écoute alors, j'écoute. Et si le moindre bruit frappe mon oreille attentive, je crois sous tes pieds délicats entendre à mon côté le parquet qui résonne. Soudain, mon cœur palpite, et tout mon corps frissonne. Crédule, je m'élance en étendant les bras. Je te cherche dans l'ombre, et un homme tout bas. Vaine illusion. Déjà la nuit s'avance, et l'astre du matin blanchit l'azur des cieux. C'en est fait, le jour croît. Je n'ai plus d'espérance. Les esclaves en foule ont inondé ces lieux. Tu ne crains pas ma vengeance? Que diras-tu pour ta défense demain en te frant à mes yeux? Est-ce ainsi, réponds-moi, beauté vaine et frivole, qu'on outrage l'amour, qu'on insulte à ses prises? De ce temps, hélas, qui s'envole, un jour tu connaîtras le prix. Lorsque le printemps passe et qu'on n'est plus joli, que de regrets cuisants, de repentirs amers, combien tu pleureras ton orgueil, ta folie, que tu voudras, ô Cathilie, racheter chèrement cette nuit que tu perds.